Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер. Эфирде «Чалах иртеннең, Хакасия» программа. Аны апарча Наталья Табакова. 17 ноябрьде студенттернің чоннар аразындағы кӱні паза 19 ноябрьде пӧзік школадағы ӱгретчілернің кӱні таныхталча. Пу ікі танығның ікізі дее студияның пӱӱнгі аалҷызына теелче. Филология наукаларының кандидаты Марина Алексеевна Медведева кӧп чыллар студенттерні ӱгредіп айғас салды. Ағаа хоза наа ӱгредіг чылында хакас филология кафедразының устағҷызына турғызыл парды. Изеннер, Марина Алексеевна. Изеннер. Сірер наа ӱгредіг чылында хакас филология кафедразының че устағҷызына турғызыл пардар. Піс сірерні анзынаң алғыстапчабыс, паза чоохтап пиріңер, хаҷан сірер пу институтсар тоғынарға килгезер и пу кафедрада че прай нинҷе чыл тоғын салдыңар? Алғыс ползын, алғыстаан ӱчӱн. Кафедрада тоғынарға мин, ниме, Ағбандағы хазна, ӱгретчілернің хазна институдын тоосханда, 1994 чылда халғам. Ол чыл, ниме, институт тоосчатханда, минің ӱгретчілерім, пістің ӱгретчілерібіс ол Ултургашева Ольга Гавриловна паза Чебодаева Лариса Ильинична диплом ал полған кӱнӧк мині кафедразар хығыр полғаннар, паза чоохтааннар, ниме, піске кізі кирек, чиит кізілер кирек, аннаңар, ниме, мині олар пастағы курстаң ох сығар кӧртірлер. Я, чарастып, анаң чӧптезіп, іди чӧптенер. Мин ынабысхам. 94 чылдаң 15 августтаң мин тоғысха килгем, тоғынарға. Ол чылдаң сығар ол ассистент, я, полча, наа ла килген кізі, чиит кізі, тоғысха килген кізі ассистент, анаң улуғ ӱгретчі, доцент атха іди, ниме, ӧскем, доцент атха, ниме, анаң улуғ тоғынчатхан туста аспирантура азыл парған, ниме, Хакас хазна университетінде, 96 чылда ол аспирантураны мин Хакас хазна университетінің аспирантуразын тоосхам. Анаң кандидат диссертациязын Москвада арачылаам. И іди минің прай чуртазым пу Хакас хазна университетінең палғалыстығ пол парған. Пу 30 чыл аразына че студенттер алысханын че сизінгезер бе, хайдағ олар анда даа полғаннар 30 чыл мының алнында паза пӱӱнгі олғыстарны че теңнестірерге чарир ба? Теңнестірерге чарир, пасхазы пар. 30 чыл мының алнындағы студенттернің, ниме, дее ӱгреністерін дее ал полза, я, піс тее ӱгренген туста ӱгредіг пособиелері мында хакас тілінің, ниме, чох полған. Лекцияларны иртір салза, пістің алҷаң чир паза чоғыл, хакас тілінің лекциялар хығырылча, я, грамматика 1975 чылда сыххан пістің хакас тілінің грамматиказы орыс тілінең пазылых. Аннаңар лекцияларны иртір салза, пістің удур-тӧдір ле алҷаң андағ ла оңдай полҷаң. А интернет чоғыл, библиотекаларда парзаң, олох ла орыс тілінең пазылған, ниме, прай статьялар аймах пасха, оларны ла ӱгреніп, іди, и ол тустағы студенттер идӧк, ниме, ӱгренгеннер. Хаҷан, ниме, Соян-Алтай тюркология институты азыл парғанда, аның устағҷызына Степан Павлович Ултургашев, піс прайзы пілчебіс, турғызылған, ол аның, ниме, пӧгіннер пістің кафедраның алнында турғысхан. Ӱгредіг пособиелері пазарға, хакас тілінің, ниме, дипломный тоғыстарны хакас тілінең пастырарға, и анаң сығар, ниме, прай ниме хакас тілінең сыххан. И ол студенттерге уламох нииктепскен ӱгренерін, пілен прай ниме пар, хакас тілінең пазылых, аннаңар ол пу сурығны тілир астыхпинчалар, я, и ол саринаң. А сағамғы студенттер, олар, ниме, пасха, ол сағамғы чииттер, ниме, мобильныйлар, табырахтар, олар, ниме, постарын кӧрерге хынчалар. Мының алнында, ниме, республикада кӧбізі школада пос тілін чахсы пілчеткен олғаннар ӱгренгеннер, я. Пӱӱнгі кӱнде кирек алыс парыбысхан, тіл пілбинчеткен олғаннарны пос тіліне ӱгредіп аларға кирек. Аннаңар даа сірерге ӱгредіге ідӧк наа оңдайлар кирерге килісче, хайди тоғын парчазар ол саринаң? Ол сарин піс хаҷанох сизінібіскебіс, иди, ниме, и кафедрада, Инга Людовиковна анда даа устағҷы полған, кафедрада піс мындағ дисциплина киргебіс. Ол хакас тілін ікінҷі тіл чіли ӱгренчеткен методика. Ол, ниме, хакас тілін чахсы пілчеткен паза тіл пілбинчеткеннердең тоғынар методика ол саңай пасха. Аннаңар ӱнетін андағ дисциплина киргебіс, и ол дисциплиналарны, ниме, студенттерге піс хығырчабыс, ӱгретчебіс, хайди тіл пілбинчеткеннернең хада школада тоғынарға, хайди оларның аймах пасха сағамғы туста кирексіністіг, интерактивный тоғыстар апарарын, андағ заданиелер пирерін, ол піс оларны иди тимнепчебіс. А ирткен ӱгредіг чылын алза че, нинҷе оол-хысты сірер улуғ чолға сығарыбысхазар паза пастағы курсха пӱӱл нинҷе кізі алыбалдар? Ирткен чылда пістің прай 28 кізі тоосхан, ниме, так, 15 кізі бакалаврлар, 15 бакалавр и 13, ниме, магистрант. Магистранттар олар прайзы тоғыстығ полғаннар, школаларда, аймах школаларда тоғынғаннар. А бакалаврлар, ниме тізең, оларның 90 проценті піс, ниме, пістің тиктең нимес, пу саннар сых килче. Піс, ниме, 6 чыл ибіре прай студенттернің хайда тоғынчатханнарын, кем полып тоғынчатханнарын, ниме, пар пістің, ниме, центр карьеры, андар ол отчётты пирчебіс. Аннаңар піске аны пілерге оой, 15 студенттің ікі ле кізі школазар парбаан, пірсі позы алынҷа тоғынча, ол прай документтер иттіріп тоғынча дее, пірсі олаңай тоғыста тоғынча, пасхазы прайзы школада. Сірер че студенттерні ӱгредіп 30 чыл айғас салдар, ниме, хайди сизінчезер, ниме, ӱгретчілерге че хайығ пу тустың аразында алысты ба, ниме, ағаа хоза таныхтирға кирек, ӱр ниместер ле че ӧнетін, ниме, ӱлӱкӱн кирілген, чоохтап пиріңер аннаңар. Пӧзік ӱгредігдегі преподавательлернің кӱні ол, ниме, ӱлӱкӱні ирткен чылдаң сығара, ниме, таныхталча, ол наа ӱлӱкӱн Россия синіндегі, 19 ноябрьда ол, ниме, Михаил Ломоносовтың тӧреен кӱнінең палғалыстығ. Аның ӱчӱн ол 19 ноябрьда иртірілче. Сағамғы туста, ниме, ӱгретчілернің кӧп тоғыс. Ол ӱгредіг иң не пастағы пістің, ниме, пӧгінібіс ол чахсы пілістер пирері студенттерге. Анаң ох хада пістің парча наука. Наука саринаң кӧдірерге кирек кафедраның адын, университеттің адын. Анаң ох хоостыра аймах пасха, ниме, пу ӱгредіг пособиелерін пазарға. Сағамғы туста пу ырахтаң тоғынҷаң оңдайларны чахсыландырарға кӱстенчелер. Мының алнында че хакас филология кафедразы иң артых тоғыс кафедра санында адалҷаң. Сірер улуғ орында, ниме, турарға паза анаң ох чахсы чидіглерге чидерге пӧгін турғысча поларзар. Хайди турғыспас, турғысчабыс, я. Пістің, ниме, минің алнындағы устағҷы, ол пісті, ниме, мирде дее сабландыр салған тізе, ол саба полбас. Пістің кӧп, ниме, аймах пасха партнёрлар тоғынчатхан, хада пірге тоғынчатхан кӧп аймах пасха, ниме, хырых узаринда парлар, аннаңар пісті кӧп кізі пілче, таныпчалар, ниме, и ол нимені піс ол синні тӱзірбеске кӱстенчебіс, уламох артых тоғынарға. А хакас филология кафедразында че сірернең пасха алай прай хада алза нинҷе кізі істен парча? Пістің сағам кафедрада алты кізі тоғынчабыс. Ниме, алты кізі, ниме, прай ӱгредіг, ниме, тӧрт ӱгредіг программазын піс, ниме, пістің кафедра апарча. Ол, ниме, пістің прай педагогика ӱгредии, кӧстеглер пістің пастағызы ол хакас тілі, литература, англия тілі. Анаң ол, ниме, ӱгредіг программазы хоостыра пістің, ниме, тӧртінҷі паза пизінҷі курстағы студенттер ӱгренчелер. Анаң пасха пістің пастағы, ікінҷі, ӱзінҷі курстағы студенттернің кӧстеглері, ниме, хакас тілі, литература паза орыс тілі. Анаң пасха пістің магистратура филология, анда, ниме, пістің ол кӧстег хакас тілі, литература паза культура. Вот ол ӱгредіг программаларында піс вот алты кізі иди тоғын парчабыс. А полған пістің аспирантура, че анда халғанҷы пістің ахча тӧлеп ӱгренген, ниме, аспирант пу чыл уғаа чахсы, таныхтирға кирек, уғаа чахсы арачылап алған позының ол наука тоғызын, ниме. А паза пістің сағам аспирант чоғыл. Ол нименең ідӧк палғалыстығ, мында бюджет орыннары аспирантура пирілбинче, пістің ниме, направление хоостыра, кӧстіг хоостыра. Ӱгренер уғаа аарлығ, аннаңар мында саннығ ла пірее кізі иди тың хынчатса ла, анаң ӱгренерге кірер оңдайлығ. Алай ба піс пӧгінчебіс, ниме, хоостыра, пістің аймах пасха структуралар хоостыра, ниме, бюджет орыннарын, ниме, сурынмаларға. Алғыс ползын, Марина Алексеевна, пістерге килерге тус тапхан ӱчӱн, паза мынаң арчы хакас филология кафедразы иң артыхтар ла санында адал турзын. Анымҷохтар. Анымҷохтар. Хайдағ кӱн поларын искірерге полысча варикоз чох лазер оңдайынаң тоғынчатхан хирургия клиниказы. Амды аны Ағбанда 248 648 телефонҷа таап аларға чарир. В клинике варикоза нет. Приём хирурга-флеболога у Кирилла Николаевича под контролем УЗИ всего за 850 рублей. Без боли и госпитализации. Звоните 248 648 и записывайтесь сейчас. Хайдағ кӱн поларын искірче текстиль туразы, ол чуртты истіг паза сіліг идерге полызар. Экономьте вместе с Домом текстиля. Подушка из лебяжьего пуха 50 на 70 от 300 рублей. Одеяло полутораспальное из лебяжьего пуха от 750 рублей. Дом текстиля. Перекрёсток Кирова, Ярыгина, 21, а также павильон «Текстиль» на Китайском рынке рядом с отделом «Ковры». Создайте комфорт в вашем доме по выгодной цене.